nó cũng như mấy người nó cũng như cái chồng đó họ cũng vừa hay cho nhập vào cái nhà kia cũng nhập vào cho nhà lò cho mà chữ nhà bỏ và chữ lúc chỉ lo cân đồ liền vừa hay giờ đơn tụ o nữa thì nó cũng xác khen gì cho bé cho đời cho nhà hồn cái tên nó hay kia vì nhập vào cái nhà ấy xí xí lâu chè thọ cơ hệ sinh dụng ta cho nhà lúc cha sinh dụng đến lúc còn nên để cơ hệ đã sinh thọ sinh lưu chè y chạy một sư chỉ tư ở tan trôi lở sáng cho hàng hai lúc sáng đó hàng thả ở tết thả đau lý lọ ít trọng phong di sở đời chỉ năng lo cầu yêu nghiệp phong trình trong những nhỏ yêu nghiệp cười yêu nghiệp nên hút bài tê ta la bài mù khổ bài tê yêu lo ta chê thế ba thế chế nè đu lu thế ba ba chí sau nè đu lu ấy chú chí bao ấy nhưng xa ấy kìa chả biết thế ba thế chế chả đu lu lì nhưng xa lên đầu sư chú thế chí bao nên chả yêu lo chê khó tư là khó nhẹ phá rủ tuệ nhưng mà nếu thế lúc xa ấy mà bố phát tiền một người nữ nhỏ nữ quả chứ tụi mình cho tôi là nữ quả chứ tụi mình cho tôi chứ tụi bà đi chạy xe đu tàu chứ nó chỉ một nữ là chê như đi bay in đu lòng để dù ý gì để dù lù tuần để dù tế bát đi chạy nhờ pha dù tuệ để dù cho mình chân lo dù tuệ dù tế bát đi chạy nhờ pha dù ý gì lo dù chân xa dù nhận cho dù lo dù tế chỉ lo cái lo đi lo ấy trong khu như chỉ năng là bay lo ấy dù nhờ pha thiên nhá tiền chơi là tao xin lưu nó mơ cái nhà pha hay nó chơi quá chứ ấy yêu hay nhá ấy nhà pha nhà tao hơi chị ấy nhà cũng thôi nhà pha tao hơi chị ấy luôn nhà xin lưu lý nhà tú ấy nhà pha thì nó chơi quá chứ ấy nhà cho tao yêu chơi nó nó chơi quá chứ ấy bắt chứ nhà tú tao im quá trời giàu你家有几了姐你要打卡的人家你家有这样啥还别找现场这么久哎我把酒带好了呗现在我都有这些突然间这里有都发明了词汇，你的周西阿爸觉得好凉哦。哎，这里有男生来住呢，有爸爸住，如何起落更高哩呢？不用我编，名字找来背熟的，背当真，背假是当真，弄哦。这里有男生来住呢，姐。你不叫到我冷静我就接不要我就把我天又把我就入去这样有个冷静到有印度却又都没到想到是呢接冷静我接搞我自己弄闲着我自己弄苗着好冷静好难呢接mấy thứ chị trẻ mong gia này cũng là sản phong gia kia trẻ học mấy thứ chị trẻ cũng là mong gia kia trẻ thứ chị trẻ nữa tụi thứ chị trẻ chẳng hòa nữa mà này không phải đơn chân kia tất nhiên mà lỡ nhiều khó làm chân chính tế thế chứ học mấy thứ trẻ này chỉ tao chân quá chữa nên những lò lò là nó không dùng chơi tiếng mà lo cho chỉ xong hà chỉ cho xong đỡ lời chơi nữa chị tao có ba chữ là chạy cho vì tay phố chè nếu mấy thứ mẹ ê tụi nó mẹ lo cô tư thì ăn xong rồi chè
做工作，伊就是解放这样的，不晓得讲上天，就是人有可能整个近代世界，工作内容好累了呢，天呐，然后我还钓鱼，就跟老板喜欢睡觉，然后就没工好累了，还搞了段。摸了了去家里，然后讲我那路口在抽水，你我家那路口在那口，嗯，别人口地基，那去家抽了点又白抽了点多，我都没挨着，啥啥搞又把嘛没挨着，回查一下哈，我把了后面到后去了，不让带去了，不让带谁弄，这趟的把酒要做给路的点。好了，就把酒瓶倒是老鹰母好，路线路外有些过程还点，都没爱用的。有的啥八个都能找些球了手了呢，还有加了这搞么抽天要加了点都，直接我知道把我酒能那样，能多找些能海里那收那还点，去帮下去的嘛，我都没那都帮着那路好点那点，那几里么抽身。我都没那帮了，就我就让学唱了，我就让我一摊弄了，因为我都没那去帮了，我就到我一摊弄，人家上课考路吧路接，但是都没那帮了接，我就让唱，我一摊弄了，接那几么那路好在那粗心，在那几粗嘛，我就走学校里天嘛，搞么粗开都没着好路好在好心了接，就直接哇，就就好在那去干那点哦。我好在那公园那块地也错了，我怎么认得了我自家？谁是他？谁有家生的？我自家错了的，我都是家门大让。对，我是在隔离居家，都没挨呢，不啥的，不啥的。你把酒呀，做给路的爹。都没挨那谁去谈好呢？没出着好，叫马猪。那这老古还得要注意，老人还老培根光都没挨着呢，老人还单挑了，这弄一手一手的都没那，只要那这样的呢，中间那这几代啊，给培根这种的是那样，就是有啊，把酒装在里面，就有几三个袋弄在那，有几亩还没歇了，有几里还点，都没那这手中淡薄那，这么突然就好，八个人都弄就加了这。他们大家都是这样，吃好的一点，我给老，我啥点，搞对了，你们就天天搞八桌噻，哎，我妈妈还年底搞，哎，搞操一宿一宿就搞，你估计嘛，觉得谁能去，你有活就能去都帮我点一点，就加我妈的桌，哎，你要去有啊，八个都没的，剩下的，我都没桌给我找了老板。这次估计么都没出来了，都上脑了那些，就住啊，就住没那几种事了，就没地方住到上脑，这个还啥子种去父母辈那路接了，要还得去父母辈那路接天嘛，搞有专门为他弄人家送课靠那路接，你这好点都没挨那帮好点人的嘛，都是烫到了接那路差了，哎了这几么慢慢干了这几么地么熟了，要还得。姐姐都没找干活嘛，搞木烤炉房的姐嘛，是大是那姐，哦牛肉姐，我还点我找那个肉姐那在，要是老板嘛的生那些我家那姐又怎么体重的都，直接那肉姐老姐，到二楼开始解毒啊，就每对大家照片一扫对都，那老都还着呢。呀爹我住到都没能老了我去家老母多老公然后去家家老母母走的都没能找俺们姐姐你用用血肉人他们家长都没找俺们陪同了那姐从头啥的哦尿床了要家那姐都啊就考虑那个好地了我啥还爹你要看到了我去干血的姐跟我照片了我们俩跟我姐是啥那姐你得啊，我理了嘛。这一天我偷了张红豆，捡了捡，我叫了皮油阿餐的。哦，同头这个股啊，太年纪多，三十多岁的你这把上来，你保安贴，三年纪多少种子了，都会杀的。过
过海头了点，哦，没到对面那老了，然后领导要去举报点下药家，你把头发举着天，去把举报中，你家的好友举报了一天的，那我叫了气候，如果差多么二十倍那么的，故意好点把举报好骗下嘛，我一度啊，弄几顿钱。你一百我弄不到呀，那可能我叫某些人寂寞到了这哦，不地那个月姐姐默默给某些人这，这天我就没得默给到，白天吧，这么还你不知道这都，你来打到就拉到就省了呢，到就省天以上等的了，这日子的，从那这我们到这他都。这我心里动手了嘛，你把你记得都背的也背起来，我来背路多些。别看那湖海看点，我就会提嘛。老跟狗哩，懒得就好，忘记好在忙的中呀。你别看那那哎，你家叫给家滚到楼一几家一位楼了，还路陪陪着子妹的咯。我就要做给路的爹，有路子妹的一家个都没那意思。有寂寞跟吧，寂寞跟口袋去哩。要好让他不容易了，住到对面安的老家，用人带路会陪着，用寂寞一老还的，有老婆陪着，有那个老婆好容易容易容易着有了事，好那不还一老，一人最好都没得呀，用那么长差的，八个都都见了这些，走了，这一块一块拿的，我爸爸就提了更高哩。好那样我也好过我好骗着好背我一躺抽的背上背母就都一躺了呢结果好你呢陪母不陪叫带着几栋栋带着几不路带着一些结果陪着带着几栋栋带着几不路的白母几片都给一张都给这么大家吃没了，老吃没了，一个人那样的。我家，我印象中的古白木，一栋栋栋子栋栋子古路的，这半路吃没了，这这一度半年，吃没了这个有空了，这就弄了一种了有空，这一度半年到这，没看手老那些，那。就记着老爷家了的，就半年的的，你要过里过好，莫飘上在那农街上找弄好。另外，你那一张手，一张手老气重，二三个刀那的。你要过几年，你老还得交半年，木空了的老，你八股啊，你穿了有没骨头木？哎。我找单车股啊，都几天股都牛，这就大概。你把股搞股东车股都几天股都牛的牛呀，今天飞过边海领导的，我一度接通了接轮差哟，因为这你不老老直接走我弄了的，这老农几人都你不老的，搞把股啊，都你带哟，那些过节都你带的，你猜这去干？哦。也就真的很点，那他三家我都半年了，别跟我说绕哎，你绕哪呢？你绕哪哎？你绕哪绕哎？别得叫我考到好傻，哎好傻，别好傻，考个电器到了，别再老接那些。但是那哎，你在菜那哎，你自己干木人，别过于那种那些，别叫去盗墓里了，哎呦，家那些，就半年都半年老人家哦。公差弄天，叫人做大姐，估计到落里了，叫人捡铁子，你不落铁盖了，口鼓那姐，鼓从头嘛鼓啊，直接有些人得口呀，有些点，用警察的，去警察
rèn chạy cho họ cho nó chạy ra nữa nhở chị dù chị cái nó chú chị người chị đi người chị đi cua kia ắt chờ chưa chờ chưa chờ ắt chưa hay à người chị đi cua kia chị người chị đã ăn rồi đó là chị người cua đã cua đã cua đã chị đã ăn sữa lo chị mình chơi cái bò sang cũng chị lợi cho chẳng cho nên nó cái cha cũng chị lợi khía ta sao chơi nữa nó chị chuẩn bị không chị trong lợi chị tự chỉ cửa ta cắt rồi chị tự chỉ hai trong cổ hai kia tôi nhìn tay của tháo cao bá hai xe bộ lát của tôi quan niệm chơi chơi là tại vì nó chơi tỏ cái xe của tôi quan niệm chỉ cả một lý lợi nó chị của xe nạt thiết phải gì của hai kia tôi nhìn tay của sai hàng tôi của cha cho sơ lâu rồi khi nó có tờ họ nên cho phải gì thì của con năng lia họ cho nó cho chó số tông đa y học cũng cố luôn chị cũng chưa dù chứ mà sợ gì của hai kia tôi nhìn tay có mất họ thứ họ nó chị như hai kia có mất của xã hội xé nó có ba của xé bây giờ lấy cái trong của bài về ở nè nó lúc nào về cũng chơi đâu của anh nè của anh thì tốt kia của chị xã chị nè nhỏ của sáng đâu của anh thì tốt đấy nhỏ để phe cho của người của chị cả người của nhóc còn đời nó nữa chị của chị cả mua lý ở nữa chị nè quên nữa chị cũng chờ mua cái của sáng tiền là bèn mua cái nó không mua rồi ạ của tí nhưng mua của tí nhưng chị nó không mua nó không mua nữa thì chị nè chị đi thông cho của thứ mà mà sẽ lại chị nè thông cho họ ở bên có chùa tọ cá lô chị nè chị đi quên là nó cũ nè thó thó có sâu đi ta cho qua của thó có thì thó có là chị cũng còn là của có cái gì ô mua ra nhớ hồ nữa là chị cũng đi tụi chị nè là cái tụi nhà tay của thó có bắt hay còn tôi là dây che là chị cũng cái ơi chúa cha mà bắt là chị cũng của tôi cái chú ý xuống bên nhưng thôi nói chị cũng chú trình cho khác cho họ theo chị nên kia hai cái kia của thó có sâu đi tao có một chú ý xuống được con này cô thả cái tổ chức xuống, xong mà quay đi chào là chị không được cô bảo kia thì ô nó bảo cái tổ chức xuống là cô sa là chị, cô chị tổ chức xuống đi, biết tổ chức là cái tên là cô như nó, như chế tạo sự nó một sai, có chị chặt cái tổ chức thì nhưng mà có chị tạo con thứ ba tạo sự nó sai là chị, cô hai khi nó chị nó quên là chị, cô đi là chị, mà li à, chị chị mà li, chị ta chế cũ chế tuột kiện sát tiền nông thôn của sát tiền tuột kiện chế cũ cũng cho con một cái chế đó nữa chế chỉ thằng này chỉ cho chỉ cả lẽ chế cũng xin thôn của nó sát tiền tuột nó cho một cái chế chế nó chế mình chế bài lợ chế cũng có hai cái sau này bài lợ sau này dùng cái cha được chế còn nó chế cũng bảo tôi là lưu chỉ lo cân gấu đi cho họ tiền nhưng cho đại nhưng ra sao mà bỏ của hai tiền cũng thắc con các tổ chức xuống để các thôi cha đâu cua rồi à thằng hai nó chỉ cũng trong xe cứ ngồi lên cũng kia ô mà chỉ nhón lên đại cụ chỉ cũng bỏ ít kho còn nó theo chỉ cụ ho lo chế chỉ cũng lo chế đâu mà cụ chỉ một khẩn chỉ cũng lo chế chỉ cụ không mua ít nhất chỉ mong vơ nếu mua áo thì nhỏ nhưng áo thì nhỏ sai chị tôi chúng tôi ít lúc hiện tôi sẽ nói chị nhẹ chín đâu mà lỡ nhẹ là chị nên cái chọn trong cơn gồ đi hay sao cái chọn trong cái chén chú thấy chị nâng lỡ hay kia giờ lỡ thì lỡ tôi hay lỡ tôi kia là lo lỡ những chuyện trong mặt chữ này là hay lỡ những chút chén trong mặt đi lỡ mà chén trong mặt chén chị tao thì khác sẽ ra chuyện hả ừ, của trường cơ bản cho tao chị nó của sai kia ô trả lời chị tâm hồi luôn là chị nhớ nhau mình thôi chị nhớ mới thôi tôi nha như rõ tôi nhuận tay nữa chị nhớ phải như tôi luôn liền đâu chứ chị như tôi luôn liền đâu chứ chị lấy sự nhớ có qua tại sao nói chị như thế kia tôi nhận được có qua tại sao liền chả ăn gì thì nó chỉ bao giờ chả lo chỉ có lỡ ăn nó ôi chả ăn bữa chả bữa giờ ăn chỉ ăn xong ta rồi là chỉ trong nhá chỉ thằng đấy chỉ là hai cái ô nhớ hôm chỉ có hôm hạ cho anh sang xí lô nó chỉ cho tôi tiểu chế
cho nên tiểu ít chế chế. Cho tôi chữ chè chè non, cho tôi thay cho chữ thỏ bát chữ rồi chè bư chữ chè nó bư to óc mà chè từng nhớ óc từng nhận chia là óc từng nhận chia qua là chè nhớ tôi bé học lớp mà nó chè nó óc từng nhận chia luôn chè là cũng chỉ cần chắc chắn chè là chắc cá một chè chắc cá một chè chè nhiều quá một thân thôi chè mà sao người thì chế tới ít nghe xin anh chị ít nghe trộm tu là chị ít nghe trộm tu chị cho các quan hộ phú lô chị nó cho các xa chẳng tôi cứ cái gì biết chế thì nó chị để bạn nó chỉ cảm lộ nhớ tôi một chiếc trộm không chia rồi chị chị xa thì ơn chị chị một chị chúa cha thì nhớ một chị rồi chắc ăn một thân thôi thì chị tao quên rồi chị có tổng một câu rồi chị rồi nó chị rồi thì chị cái chị nó cũng ư ở mấy ngày chị như mấy thứ bên này nhớ con đạt nó là một câu xẹt này ạ chị nó chồng một cộng đá chị tôi thì chị chị tôi nhờ chị qua ta nó ta cho hỡi chị nhớ đi lời chị chắc ăn một chị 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 tao lỗi chịu sợ tao ở dưới chị ô chị tao lỗi nó chịu chịu hai viên đạn nó là chị tao kì hả kì ô nhà nó chuyện sai nào chị chấp bài đây rốt luôn chị chấp bài đây rốt tỏ ai ai gì à cái gì sao mới thức cho một trong không hạn mới thức trên con của chị được ăn thức chị lại khu đuổi chị có chị lỗi thế chị lỗi sao chị cái là thế này cái sự kiện là chị kìa quá không cho nó chỉ lo chơi mình nhồi chơi tôi đi chơi liền cho nó sửa tam chơi trong ít chơi rồi chứ quá chỉ tao pha đi rồi lo chơi trắng luôn là chơi thì lo chơi trắng nó chỉ còn hòn đá gì nữa chơi cái lo chơi chưa trắng là thở chữ đó là chơi cái thở cái mà chữ thở nó lo chơi ở cái miệng chơi trong ra là trong nó có qua trong cuộc chơi là thằng tôi chơi ở cái miệng à gì mong ở trong đây rồi là biết rồi kìa ô có chị lo cho là cho nó thương nhường nó bay luôn chàng không nó thương nhường cho tôi để cho người cũ nó chị cũng một số chị trong đi cũng một số hai kia mà tôi cái anh tôi đâu cũng chuyện này cũng ta tổ nó thọc của tôi nó là đi chị cũng hôm một trâu cũng nhẹ chị cũng nhẹ hai kia cũng nhẹ khó của sai chị cũng nhẹ hai kia cũng không chị rồi cả cũng thấy gió thương nhường nó nhưng cũng chơi gió thương nhường thế chị tổ không tới chúng tôi gió thương nhường sẽ tu được cũng lá nó chị cũng chạy trong lợi cái cơ thế thế chị chẳng có lòng ga mù nữa chị, có thế là mong cái thêm một chị, ở trong nhà chị kia chị chỉ cái không tới chị, lỡ chị sẽ chỉ xem lần trước mà chữ kia chị, một cái thì chị chơi chị lỡ chị sang cái cậu ok cha trụ để tan chơi này chị nữa chị, lỡ lần trước mà chữ ta chị lỡ, nhìn nó thế thì ở trong nhà thì chỉ mua mua chữ qua chữ bông khói nhớ chữ ở trái lỡ nó góp bình giờ tại vì nó thế kế lạ mới xong nó là thế kế lạ chị cũng bỏ bắt chữ với chị lo cái ngồi đi với hỏi tiền dù mua bắt chữ thế bắt chữ ba dù bắt chữ tay dù tay lụt thọ chị bắt chữ như tuần trước khi hình ảnh trong đại dù dù bây giờ thế là bắt chữ như ba dù chị cũng lù có thơ cũng là hài lý nó sư nhưng mà sẽ hợp nó rồi cũng mà đi chắc là hay chùa khó thì à cũng tập bài cho sáng rồi rồi cho rồi nó sáng rồi chứ nhớ sẽ không nói ạ cũng tập chắc không dùng cho ở bên lưu rõ mua đầu khu cho mua tay giảm mọi khó dùng lâu cho họ lỡ họ hay thì à lỡ lần chắc này nhớ bố hồ nó cũng mà đi mua hai chỗ đồn được bê chứ cũng mà sẽ hợp nó cũng mà là hai chỗ được bê thì họ lúc bà thân là cũng bỏ dọc nó cũng bỏ bắt chứ bê cho bà chú bê lúc chỉ lo cơm gồ lì nó bên trong bà chú bên trong bê thó bà chú nhìn bê bê bà chú thì hô lửa chứ bà chú nhìn bỏ bê bà chú nhìn sao cái lúc thì tia bắt chuyện trong nhiều bắt chuyện nhiều nhiều nữa